¿Cómo definirías el sonido de Guaso Guaso Volumen 1? Guaso Guaso Volumen uno es todo, es como la salvación del trap, pero a través de los subgéneros, ¿viste? Ok, Como Philly Drill, Blue, ese estilo medio Miami, Houston, Texas, algo de Detroit también hay un poco de Detroit, ¿viste? Pero ahí, ¿viste? Como siempre abarcando los subgéneros del trap music, ¿viste? Como... Ok. nada, sentí como que había que darle un poco de punch a todo eso. Y bueno, nada, qué mejor que con estos productores que siempre están enseñándonos cosas nuevas, ¿viste? Como géneros nuevos, che, escucha esto, lo otro. Sí. También me hizo muy bien el viaje que hice a España. Cuando hice el viaje a España, ahí yo me junté con mi amigo Trap Maloy. Absorbiste data ahí en ese viaje. Sí, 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 es un amigo ruso increíble, rapea muy bien. Se Ok. llama Trap Maloy, es un capo, un G. eh, y él me bajó muchas datas. En Europa también se maneja otra música, Sí. diferentes tipos de música, ¿no? Como está el Philly, mierda europea, Detroit, como Sí. esos subgéneros. Y bueno, él me mostró un par de cositas, yo ya venía escuchando también. Pero bueno, también eso fue importante, ¿viste? Como Ese viaje te también, actualizó el CPU. sí, empaparse de otras culturas así, eso está increíble. Eso.